فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن سيد الوجود أجمعت في وصف الحميد وشهيد وله العلا في مجدي ومكاني أوصى بعده تعالى مجدها أخرجت على نجم الصوابع وقد انبسط القلم في تنوير ما أفاده العلم والطلع بالنبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب بالتكريم والتعليم والخلق العظيم فحسن مني أن أرسل عندة القرآن في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة
Alhamdulillah
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Muhammad Abdullah dari pesantren ini juga sekaligus Ustaz Muhammad Azhar dari pesantren kali ini yang sangat dihormati dan dipercayakan, Ustaz Muhammad Abdullah nanti akan memberikan ceramah khususnya pada malam hari ini. Kemudian Ustaz Muhammad Azhar akan membacakan atau sebagai yang saya hormati pula para ketua masyarakat, ketua dan guru agama, para ustaz yang hadir pada hari ini, Bapak Abdullah yang saya hormati, Bapak yang mewakili dari Polsek Balasan Negara yang kami hormati, perwakilan dari Langkar Lingkungan Masjid Zaitun Jamil, rombongan mobilisasi yang saya hormati, Pak Santri, para undangan, tak tertinggal ibu-ibu yang telah menghormati. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama menyampaikan rasa berbicara kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan nikmat kepada kita sekalian. Salam dan salam telah kita sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang berhormati, tak lupa pula sekali lagi rasa terima kasih untuk sekaligus mewakili dari panitia panitia sebenarnya pada malam hari ini. Ucapan terima kasih tak lupa sekali lagi saya kepada Ustaz Drama, juga Wali dan yang lainnya yang tidak bisa sebelumnya, karena pihak sekolah telah mendatangi undangan kami dan ikut merayakan salah satu kegiatan di masjid ini, yaitu mudah-mudahan perjalanan beliau sampai pulang diberikan keselamatan. Amin. Dan Allah memberikan pahalanya kepada kita sekalian. Amin ya Allah. Juga tak lupa ulun sampaikan kepada semua yang terlibat dalam kegiatan ini, bapak, ibu-ibu semuanya yang ikut membantu kami panitia sehingga pelaksananya acara pada malam ini. Ibu-ibu yang telah masak itu termasuk berat, karena ada hari aja kan diskusi mulai pulang minta bantuan, dan ibu-ibu di depan sini tetap semangat membantu kami para panitia untuk melaksanakan kegiatan hari besar kita. Kemudian para yang menghormati, apabila nanti ada hal yang kurang berkenan, kami atas nama panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan acara yang nantinya bisa terlaksana dengan sukses. Amin ya rabbal alamin. Untuk selanjutnya yang saya hormati, acara pertama ini sekaligus pembahasan. Yang pertama pembukaan, yang kedua bacaan tafsir Quran, yang ketiga yaitu ceramah agama. Kemudian nanti panitia mengharapkan Ustaz nanti bisa sedikit tahlil untuk guru kita dulu ini untuk berkumpul sekalian pas hari
Itu harapan kami. Nah, untuk itu maka kita sama-sama mulai acara ini dengan yang pertama yaitu pembukaan. Maka kita sama-sama membaca pembukaannya dengan bacaan menutup suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya, amin. Semoga sekali lagi Allah memberkati meridhoi pada acara untuk acara kedua yaitu pembacaan ayat Al-Quran kepada yang berkelas waktu dan tempat bersama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أقم الصلاة
Terima kasih. Semoga Allah berikan rahmat kepada kita semuanya dan mudah-mudahan jadi obat sifat kita semuanya, yang sakit disembuhkan oleh Allah, yang sehat kita sehatnya. Terima kasih. Kemudian untuk selanjutnya kita lanjutkan sama-sama kita mendengarkan doa yang akan disampaikan oleh Ustaz kita kepada beliau waktu dan tempat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa akhrajahu ila samawati sab'i hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil liqa, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, idza marartum bi riyadil jannah farta'u, faqila wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilaqud dzikri aw majalisul ilmi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para habaib, para ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, ketua RT atau ketua RW atau yang mewakilinya, para aparatur negara, para hadirin wal hadirat, anak-anak santri yang mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala hingga saat sekarang ini selalu memberikan kita macam-macam nikmat, terutama yang kita rasakan nikmat umur, sehat walafiat, diberikan hidayah, diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, dikuatkannya iman dan anggota badan kita sehingga kita bisa sama-sama berkumpul bersilaturahim di Masjid Sabilal Muttaqin dalam rangka acara yang mudah-mudahan acara diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita mentakzim, membesarkan peringatan Isra Mi'rajnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul bersilaturahim, mentakzim peringatan yang diperingati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an sebagaimana yang dibacakan oleh qari kita tadi, kita semuanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat umur panjang, diberikan kesehatan, kampung kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, anak-anak kita menjadi anak yang saleh salehah, dan mudah-mudahan nanti akan dikumpulkan Allah di dalam surga bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin.
Bapak, ibu-ibu, jamaah anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Peringatan-peringatan seperti ini sebenarnya sudah sering kita laksanakan. Apalagi bila datang bulan Rajab, ya kan? Di rumah-rumah, di sekolahan-sekolahan, di pesantren, di mana-mana orang memperingati Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hafal sudah kisahnya sudah, dan kisahnya kada berubah-ubah. Mulai zaman orang kita bahari, mulai zaman guru-guru kita bahari sampai wayah ini mesti Nabi mengendarai burak. Kalau tahun tadi pakai unta, tahun kina berubah jadi Avanza. Nabi Jawa ini pakai Alphard jar. Kada ada kisahnya, pokoknya perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kada berubah. Asal orang mengambil di kitab juga. Kada ada berubah kisahnya. Tapi kenapa maka kita sering mengisahkan ulang, sering diulang mengisahkan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Pertama, sebagai tanda bukti kita cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu di TV-TV itulah kisah Raffi Ahmad kawin tuh 2 bulan, kisah Raffi Ahmad aja. Kita nang kada tahu di Raffi Ahmad tahu lawan bininya siapa ngarannya? Nagita nah tahu kan? Siapa? Acil Ikam kah? Lain. Kenapa ya? Karena manakibnya dibaca saben hari. Kisah nang artis-artis tuh saben subuh dibaca orang. Guspot apalagi macam-macam di rumah ada TV, rusak TV-nya sudah. Jadi orang mengisahkan kisah ahli dunia nih. Kita kada tahu orang di Jakarta ya kah, sehingga kita kenal lawan mereka tadi itu. Kenapa? Ya karena tiap hari diungkai kisahnya. Sedangkan kisah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu setahun sekali aja orang mengisahkan. Bila bulan Maulid, nyar itu kan mun ke masjid juga. Amun kada bisa tulak maulitan, kada bisa hadir di majelis ilmu, kada tahu ngaran Nabi itu, kada tahu. Abah Nabi siapa aja? Adul kalau jar. Adul. Yang ngaran Nabi, abah Nabi Abdullah, cuma jangan dia Adul. Kada tahu. Ngaran bini Nabi kada tahu. Kenapa? Yuk karena kita jarang mendengar kisah tadi itu. Tapi mun kekanakan kita nang pondok ini mudah-mudahan ini tahu barataan sudah. Abdullah ayahandanya, Aminah ibundanya, Talib kakeknya, Abu Talib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia ternama. Inilah kisah yang penuh duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, penuh suka duka, yang penuh suka duka. Ikam hafal lagu itu otomatis tahu ngaran keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mengisahkan perjalanan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah sebagai bukti kita cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini luar biasa. Jakanya kada nabi kita nih nah masuk neraka barataan gitu nih. Kenapa? Sebab karena sebelum agama kita, agama Islam datang ke Banjar nih, apa agama nenek moyang kita bahari? Hindu, Buddha, keharingan, menyembah pohon ya. Membawa lamang lawan membawa apa tadi mana hilang wadahnya sudah. Anu tapai di anak di pohon. Nah, itu agama nenek moyang kita bahari. Tapi dengan sebab berkah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita beragama Islam. Jadi Islam ini larang harganya, alhamdulillah.
Kita kada pernah melihat Nabi, kada sezaman lawan Nabi, sahabat aja lain kita ini, tapi iman kita lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulai lagi halus kita sudah beriman, sudah diazanakan oleh orang tua kita. Maka ujar Tuhan dalam Quran, inna dina indallahil, agama di sisiku adalah agama inna dina indallahil Islam. Agama di sisiku, agama nang menurut aku aja Tuhan Islam. Biar nang lain mengakui kami nang bojor, ujan nang gundul, kami nang bojor, sarahai. Ujan nang macam-macam sarah aja. Tapi Allah Ta'ala menyatakan inna dina indallahil Islam, agama yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pantas saja kita, wajar saja kita memuji-muji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengisahkan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikam tolah dinglah beisi pacar ngarannya Diana. Audiana aja dikisahkan kemana-mana, padahal orangnya hirang aja. Diana aja putih, orangnya bungas benar aja. Jakawan ada bungas, bungas tahu aja, sarik disambat kada bungas. Kenapa yo cinta? Apabila cinta sudah melekat, tahi gigi rasa coklat. Apabila cinta sudah melekat, dalam wisi rasa dalam pesawat. Dalam wisi rasa di pesawat. Ada merasa lagi nyamuk berduaan yang lah nyamuk layang kada aja, padahal dia bial awak. Tapi cinta berduaan lawan kekasih. Nah cinta kita ini lawan siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi kita, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba, dikumpulkan seseorang itu bersama orang yang dicintainya. Mudah-mudahan kita tak kumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, jadi kita mengisahkan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah pertama tadi ungkapan bukti kita cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kita hendak mengambil barakah karena menyambat ngaran Nabi itu berpahala. Allah nang menyuruh, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ujar Tuhan, sesungguhnya Allah, aku ujar Tuhan, bersalawat lawan Nabi Muhammad. Malaikat-malaikat bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, hai orang-orang yang beriman, yang merasa beriman, ayo umpati aku ujar Tuhan, seakan-akan seperti ayo aku haja bersalawat Nabi, malaikat haja kusuruh bersalawat. Hei orang yang beriman lawan aku, ayo sama-sama bersalawat lawan Nabi. Jadi kita ini mentaati Allah Subhanahu wa taala. Disuruh kita bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bersalawat lawan Nabi kita tuh istilahnya tuh dinglah, Nabi itu kada usah disalawati kan, padahal sudah selamat sidin sudah. Kada usah didoakan kan, Nabi itu sebenarnya selamat saja, sidin sudah ahli surga sudah. Dan Nabi itu lagi hidup sudah masuk surga sudah. Orang yang masuk surga itu mati dahulu, kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini waktu malam perjalanan Isra Mi'raj itu Nabi masuk surga kada? Masuk. Masuk neraka kada? Masuk juga. Cuma Nabi kada kepanasan, mengontrol aja. Ya kan? Nah, masuk surga jadi tahu gawian-gawian napa-napa nang maulah masuk surga tuh. Jakanya Nabi itulah kada sayang lawan kita. Nabi kada akan babulik lagi dalam dunia, sudah kenyamanan dalam surga, biar diam situ. Tapi Nabi kada, aku je Nabi hendak berkisah lawan bubuhannya supaya umatku tuh barataan masuk surga juga. Jakanya Nabi maksiakan diri seorang aja, udah kada akan babulik lagi sudah. Udah nyaman dalam surga. Nyaman kada dalam surga? Hendak kada masuk surga? Mudah-mudahan masuk surga barataan. Ini buhan pian-pian lah dinglah. Ini buhan nikam ninang sakulahan nih. Ini nyata sudah mengamalkan amalan masuk surga. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman illa sahalallahu lahu tariqan ilal jannah.
Man salaka, siapa yang berjalan akan perjalanan mencari ilmu, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, niscaya Allah akan memudahkan jalan nikam ke dalam surga kita. Nyaman mau surga. Bila batis kita nih tujuan menuntut ilmu, Allah akan memudahkan kita langkah kita ke dalam surga. Orang bertimbang kam kada melihat, orang menjambatan siratal mustaqim ikam kada melihat. Napa? Langsung sampai. Napa? Dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah mau surga pada taala. Tapi orang hendak mau surga ini ya tadi lapah. Surga itu murah kah larang enggak? Larang. Al jannatu ghaliyah, surga itu mahal harganya. Makanya pintu surga itu berapa? 8. Pintu neraka berapa? 7. 7 ini kalau huruf Arab kita ngolah, artinya tinggal meluncat saja sampai ke neraka sudah. Nah, gitu kalau. Nah, udah. Anak masuk neraka nyaman aja. Kalau udah sembahyang seumur hidup, masuk neraka sudah. Ada bibinian di taksi, cium. Masuk neraka sudah. Punya kada bertobat. Tapi kalau hendak masuk surga, nah nih angka 8 mesti harus tunduk dulu. Kada kawala melunya, nah gak sombong tuh kada kawa, mesti harus tunduk. Apa ajar Tuhan gawi. Ini malam ini kita memperingati Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuh dingai khusus dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menerima amalan, menerima amaliyah yang mana bila kita itu digawi amalan tadi, insya Allah masuk surga. Bukan insya Allah lagi, pasti dan pasti masuk surga sudah. Nah, apa amalannya ya? Sembahyang. Asalnya berapa sembahyang? Menurut kisah berapa? 50. Zuhur 10, asar 10, maghrib 10, isya 10, subuh 10. Jakanya jadi kan 10 tuh. Bah, kada saat belanja lagi bang pulang orang. Kada sawat lagi bertugas nih bapak polisi, kada sawat lagi menjaga lalu lintas, azan pulang orang. Anak ke pasar, Allahu Akbar, sebayangan tarus hajar. Bah, yang lah 10 kali. Tapi alhamdulillah berkat Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Nabi Musa ini nabi siapa ya? Nabi bubuhan Bani Israel. Nabinya orang Yahudi Bahari. Lain Yahudi Wahine. Kalau Yahudi Wahine kan ada lagi sudah ma'asilah Nabi Musa, lain nabinya sudah, lain Tuhannya sudah. Kalau dahulu asyhadu an la ilaha illallah wa anna Musa rasulullah. Orang Nasrani asyhadu an la ilaha illallah wa anna Isa rasulullah. Itu sudah. Nah, jadi Nabi Musa ini kenapa waktu Nabi kita bulik daripada perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang pamulaan nih nang paling lawas memandiri Nabi Muhammad adalah Nabi Musa alaihi wasallam. Ujar Nabi Musa, wahai Muhammad, apa nang diberi oleh Allah taala? Apa nang disangui Tuhan? Apa yang diberi oleh Allah lawan nikam napa? Tadi bertamuan lawan Tuhan napa? Ujar ulama ada sebagian menyebutakan kenapa maka Nabi Musa tuh mahadang banar buliknya imbah bertamu Allah. Karena Nabi Musa ini berapa kali hendak melihat Tuhan kana kawa. Amun kawa juga mereka melihat gunung situ, kawa melihat aku kena batajalli di situ, benampak di situ, lihatimnya. Belum lagi Tuhan menampak, udah hancur gunungnya. Jadi berapa kali Nabi Musa tuh hendak melihat Allah kada kawa. Nah, mumpung hari ini aku tak kumpul, orang nang hanyar datang melihat Allah, aku hendak melihat orangnya barang. Berkatnya masih ada lagi. Aku jadi Nabi Musa sudah kada bertamu Allah, udah melihat orang nang hanyar bertamu Allah Ta'ala barang. Satu. Nang kedua, Nabi Musa alaihissalam ini adalah Nabi nang paling berpengalaman maharagu umat nang mucil-mucil. Ini Bani Israel tuh sampai wayah ini mucil. Tuh di Palestina perang terus. Bina berjanji ampih ia pulang. Nakal-nakal. Mulai zaman Nabi Musa Bahari sudah ditinggalkan oleh Nabi Musa bakhalwat 40 hari harau menyembah anak sapi.
Gila, Bani Israel nih ditinggalkan satu umat saja udah berubah sudah. Nah, karena kau ditinggalkan. Jadi ujar Nabi Musa berapa gerang diperintahkan Allah ikam sembahyang? 50 ujar Nabi kita. Aja Nabi Musa 50 tuh banyak. Umatku sudah kuuji, sudah diwajibkan sembahyang pagi 2 rakaat, sore 2 rakaat. Pagi sore ini 2 kali aja sembahyang. Itu kan banyak ada sembahyang. Umatku aja Nabi Musa disuruh sembahyang. Padahal umat Nabi Musa ini umat yang paling gagah-gagah. Bulu awak Nabi Musa tuh dinglah tambus baju sidin. Jangan dibayangkan bulu nang lain-lain. Kalau usah dibayangkan awak si di bulu sidin tuh tambus gagah. Sekali aja menampar orang nang kiptin lah, tampar sidin mati langsung. Ada kita nang ini karena angin aja melayang-layang kurus. Ya lah. Karena hujan salismaan 3 hari izin ke sekolah padahal bebanyawan hidung warai. Mun sawa sakit kepala 2 minggu tuh ke sekolah. Hujan usah aja, libur gen pian lah jangan. Belum lagi hujan sudah nelpon di guru, sudah guru libur gen kalau leja. Kada tahan karena hujan. Garing kita deh. Ya inilah kita umat Muhammad lemah-lemah. Tapi ujar Imam Abul As-Samarqandi, kenapa maka Allah ciptakan kita nih kada kuat-kuat kayak Nabi Bahari supaya jangan sombong. Ikam awakna seterek misalnya, bah di pondok ada bebejuan lagi berjalan ke asrama. Mana punya bulu nang pusat sampai ke bawah kelihatan. Talurut salawar, apa? Amarah, jangan. Dikit-dikit, apa? Jangan-jangan rumah sakit anak kuburan aja. Sombong. Itu hanya awak sah, hawak gagah. Hanyaran nih, bah pian mun Allah hendak maulah kita nih lah, gugur martabat kita. Biar seterek, biar harat orangnya, sebuting jadi anak Tuhan. Behiraan ya sudah. Bah 15 kali sehari behira. Mangkat galon kan menggitir. Nah ya. Ya Allah. Sekalinya ya ada kisah bari itu Guru Bakri bari mengisahkan orang ini gagah benar. Gagah benar. Kemana-mana bawa parang aja terus lading terus. Nah, sekalinya buka kawadah bini nih. Umanya ambilkan parangku cepat aja. Parang lajui. Cina bini mah, ya bunuh orang pulang sakone. Bisa bunuh orang so, disimpanin nang bini. Cepat tijar. Lalu menimbai lading. Lambat ikam nejar. Tajirit sudah aku jar. Sekalinya tali salawar tajaret. Memacu tali salawar aja kada kawa. Pas tacirit sudah orangnya kayak apa jagaunya mau sudah tacirit itu parah ya sudah. Kada gagah lagi sudah titikan tahi. Ya Allah. Jangan bersombong-sombong kita. Jangan siapa bang kita nih. Man tawada'a rafa'ahullah. Siapa yang tawadu Allah nama angkat. Man takabbara wada'ahullah. Siapa nang sombong Allah hantak ke bawah. Kada ada berharga lagi kita sudah. Bina berharga lagi anom. Ya Allah, mau sudah Tuhan dibuang kanakan sandal. Nah menggigit-gitir betongkat mana sandalku aja. Ya kanakan udah larut di pecirinan sudah. Apa mun lagi anom berharga. Bersombong-sombong, imbah sudah Tuhan hanya tahu rasa. Ma akrama syabun syaikhan li sinnihi illa qayyadallahu man yukrimu inda sinnihi janabi. Ma akrama syabun syaikhan li sinnihi, tidak memuliakan seorang pemuda akan orang tua karena tuhannya kecuali Allah akan takdirkan dia. Allah takdirkan ketika tuhannya kina orang-orang yang memuliakannya di waktu tuhannya. Bila kita nilai memuliakan orang tua, insya Allah kita kena panjang umur. Jadi Imam Ghazali ada kena disiapkan Tuhan orang-orang yang memuliakan kita, berharga kita berjalan sorangan kayak sini kayak ini buat jangan berjalan pian ulun aja. Kena bila pian tadu di sini kayak ini ada makanannya. Ini kan ada berharga. Tuhan ada berharga. Kenapa ya di waktu mudanya sumalam ketujuh mengganggu orang tua juga. Ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Musa nih. Minta lagi aja Nabi Musa, kurangi lagi. Jakanya Nabi itu dinglah maasiakan diri sidin. Sin kawai sembahyang 50 kali itu kada apa-apa.
Nabi Muhammad orang yang kuat sampai bangkak batisin kada apa-apa. Tapi karena kaganangan bubuhan landasan ulin barat, kaganangan bubuhan kita nang lama-lama tadi, ayo ha, bebulik ha pulang. Dikurangi Tuhan berapa? 5. Sampai berapa kali Nabi bebulik? 9 kali. Sehingga kurangi 5, potong 5, tak tinggal 5. Itu pun disuruh oleh Nabi Musa bebulik lagi. Jadi jenang kulir sembahyang, jaka sekali bebulik lagi jangan. Habis sembahyang jadi dah. Itu genang 5 waktu nih lah, ada jenang seminggu sekali sembahyang. Hari Jumat itu kan hatibnya parak turun sudah. Hatibnya hendak jahatib barakallahu wal azim. Berapa celja nasi goreng tadi jah? Hanya bayar nasi. Tadudi urang nang songsong ke masjid dapat napa deng? Sama pahala apa? Sama bakurban dengan unta atau sapi. Nomor 2 kayak siapa? Kayak kambing. Nang ketiga kayak ayam. Nang keempat hintalu ayam. Kira-kira orang nang parak tutup khotbah itu dapat apa ya? Itu dapat karongkongnya aja lagi sudah. Ada lagi beisi hintalunya, wadahnya wara lagi sudah. Jadi dijaga. Kita jaga bujur-bujur ini oleh-olehnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita besupan sudah mau urusakan kayak apa supaya kawat agawi. Ayo aja Nabi kada apa-apa aku supan lawan Tuhan bebulak-balik. Yang penting umatku kawa menggawi sembahyang. Bila kita kada sembahyang nih 5 waktu nih kada sembahyang nih terlalu ngarannya. Sudah berapa dispensasi sudah. Orang nih bajual harga misalnya napa ya 50.000, kita tawar 5.000, tawa kurang bungol ikam nih nukar kada. Semangka harganya misalnya tulis sabiji 50.000, jadi pian kawal 5.000 lah. Ikam nih anak menukar kadang kan bakal lahir aja lah. Nabi kita kada apa, ayo ha basna bulak balik mendatangi Allah Taala nih demi kita barataan. Ternyata kita kada menghargai perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajar saja ketika Nabi Muhammad Isra Mi'raj itu melihat ada satu kelompok yang dipukul kepalanya, dipukul, pecah, pukul lagi. Itu siapa wahai malaikat Jibril? Itu ujar malaikat Jibril nang orang-orang nang baret kepalanya daripada sembahyang. Apalagi nih buah nikam ini kan di pondok ya Allah, di pondok nih pian nyata sembahyang sudah. Amun sembahyang juga. Nah, zuhur, bangunan. Asar, ayo, bodoh. Alhamdulillah ada nama aturakan. 6 tahun di pondok nih terlatih sembahyang terus, membaca Yasin tiap malam, membaca Waqiah tiap subuh, malam bersalawat. Seakulah kada ada gawean yang kada baik di pondok tuh. Maksud kan di pondok juga. Nah, bangun guring, wudu, mandi, sembahyang. Ini kada baiknya, sebutkan apa yang kada baik. Kada ada. Nakal, paling kada sekolah. Sampai 3 kali kada sekolah, hilang rambut. Gundul lah sudah. Ikam hasilnya dingaikena ibadah ikam adalah kita membaca Waqiah, sugih lah sudahlah. Belum lagi. Membaca sembahyang duha, bila subuh sembahyang duha jam 8 ya sembahyang duha. Sandal pagat terus nulis surat mak kirimi duit tabulik jar mama kada berduit aja. Ya Allah maka pian bila baca Waqiah saban subuh ni sugi kada pakir selama-lamanya. Oh jatuhan balong kayaknya ikam dengan sudah lulus kekawanan kawinan sudah bunga desa diambil kawan pulang bila bule ke kampung hilang pulang gadis idaman kawin pulang. Aku nih kawin jaka juga berduit kadada lagi. Malah hati ke bawah sabar dinglah aja. Sabar. Nah, jatuhan. Ketika ikam perlu turunan 6. ATM ikam simpanan ikam Waqiah saban subuh, Yasin saban malam, zuhur, asar, maghrib, isya berjamaah terus. Waktu sekolah sakit pada tahan kada ada yang nyamannya sekolah tuh. Tapi imbas sudah di luar, di situ Tuhan malurok ya bahasa Banjarnya itu. Lihat aja orang. Bila orang tuh lah bersakit-sakit kahulu berenang-renang ke tepian. Jarang ada orang yang menuntut ilmu tuh sakit di ujungnya. Kalau orang nih lah nangkar sekolah nih maaf lah
tukang misalnya, tukang nih. Orang jadi tukang itu adalah begamis lah. Dedak anak sembahyang ya begamis tuh. Baju buruk, katiak bau masam. Tulah. Kawakah membeki dapur ulun nih. Berapa? Burungannya jurang ujar anunya 3 juta aja tukang. Ujar ampun rumah 2 juta aja gen tukangnya. Batu tawaran harga sampai akhirnya udah biar 2,5 juta sudah. Ujar nang ampun rumah nih. Nah, seminggu menggawe teng tong sampai ada nang gugur di tangga Pak nih batis mingkal. Ada tuan guru ikam nih kena buah nikam insyaallah jadi pewaris Nabi barataan. Ya Allah, mau waris siapa lagi? Amun kada orang nang pesantren nama warisi. Ali makanya belajar doa salamat dihafali, doa arwah dihafali, sembahyang napa ngarannya kipayah belajar. Sembahyang kipayah buat sajadah. Sana aja. Kalau parak. Allahu Akbar. Waladhdallin amin. Allah. Sakanya kada sujud orang, kada suah sama kipayah sekalinya. Nah, perlu belajar ya kan. Nah, lalu orang nang pesantren kena yang lah di kampung kena baharga. Orang menelpon guru kawa kapian membaca manakib. Nggih insyaallah kawa aja. Orang mengambil ba'alpat. Tukang tadi berjalan batis ba'alpat. Tukang seminggu hanya dapat duit berapa? 2,5 juta. Ikam amin alhamdulillah amin. Awak bau harum, makanan ada, kambing ada, kepala kambing ada, sate ada, macam-macam. Habis itu ujar tuan rumah, makasih guru lah aja. Nih diberi orang karatas. Sekali di rumah Masya Allah 2,5 juta sekalinya. Itu berkah ngarannya. Cuma bukan itu niatnya kada. Insya Allah apabila kita bujur-bujur kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala pasti ada hasilnya di akhirnya. Tapi kalau kita sudah di pondok ada sembahyang, minta kirimi duit terus macam-macam, menyakiti hati orang tua itu pian pacangan sial seumuran kita. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita menjaga sembahyang 5 waktu itu kita insya Allah dihargai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apalagi kita sembahyangnya berjamaah. Ujar Nabi apa? Salatul jamaati khairun min salatil fazzi bisab'ina wa ishrina darajatan. Sembahyang berjamaah lebih baik daripada sembahyang sendirian dengan 27 derajat. Ikam sembahyang surangan dapat duit 1 juta. Bila ikam sembahyang berjamaah dapat duit 20 juta, 27 juta. Hakun sembahyang berjamaah, hakun sembahyang surangan enggak? Hakun sembahyang berjamaah. Itu munnya berjamaah di kamar. Amunnya berjamaah di masjid, berjamaah di langgar, banyak orangnya 27 juta dolar Amerika Serikat. Banyak lagi bujuran. Bila ikam nih rajin sembahyang berjamaah kita insya Allah lain rezekinya dibanding orang nang kada bisa sembahyang berjamaah. Orang sembahyang subuh tapi surangan, orang nang sembahyang subuh tapi berjamaah, ini lain rezekinya. Tuhan menjanjikan, Nabi menjanjikan 27 derajat lebih daripada nang lain. Makanya Ustaz yakin benar apabila kita bujur-bujur mengamalkan nih oleh-olehnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah kita dunia nyaman, akhiratnya nyaman. Sebagaimana doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dunianya nyaman, akhiratnya nyaman apabila kita melaksanakan apa yang disuruh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama nih malam Isra Mi'raj itu Nabi disangui sembahyang. Nah, jadi kita hargai perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan di masjid dulu saya kasih tahun 2003 pernah khutbah sini lah, kayak ini masjidnya masih dahulu ya. Masih nang dahulu masjidnya ada, gurunya ada, misalnya nama memimpin akan ada. Mari kita sama-sama sembahyang berjamaah, kita isi masjid kita. Kenapa ya? Karena amun kada kita mengisi, siapa lagi nama isinya? Ya, apakah sapi yang kita suruh sembahyang ke sini? Kada mungkin. Ya hayy subuh itulah ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum, dihadangi oleh imam baca 40 kali
kalau ada nang berwudu kah, kalau ada nang mandi kah, masih tambahi pulang la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Jakanya imam nih lah kaum nih anak sembahyang surangan, hendak masuk surga surangan, udah tinggalkannya sudah. Tapi ngaran kita ahli sunnah wal jamaah nih babawaan, jangan surangan memborong, bawai kakawanan. Ayo maraha talambat sedikit, tapi banyak orangnya. Sekalinya dihadangi la ilaha illallah al malikul haqqul mubin 100 kada ada yang datangnya aja masih. Tambahi pulang subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Akhirnya si Bilal ini kamat lagi. Ujung-ujungnya ditambahinya api, jadi pengumuman saja. Api, orang paling memasang salawar lagi sudah, membawa gayung macam-macam. Mana apinya? Api neraka aja sidin. Tadi disuruh sembahyang, ya kan, kada nahakunnya, padahal bila kita kada sembahyang nih pian bahaya kita kalau masuk neraka. Tapi kalau sudah api, rumah kebakaran, takutannya benar. Rumah nih kebakaran takutan benar kita, tapi diri kita nih kada melaksanakan perintah Allah, kita kada menghargai perjuangan Nabi. Awas ya Tuhan, awas, ikam kena kubanam dalam api neraka. Tapi kada takutan kita, padahal kita tajijak puting rokok aja itulah sakit betis, ya kan? Apalagi kan hendak marasi neraka sebuting aja. Kalau sapi neraka, mamamu tuh lebih masak di kompor gas, duduki 5 menit, insya Allah sampai ke tahi-tahi hirang. Kada insya Allah lagi, dah saya bujur juga. Kada tahan, dah usah gen aku, dah aku kada winiluan Tuhan. Udah, bila ada orang azan datangi. Bila ada orang sembahyang subuh datangi. Kenapa ya? Insya Allah selamat dunia wal akhirah. Kalau ini sambil melihat jam, ada jamnya pinanya nih. Nah, jadi cukup kan sudah keanakan pina marjut-rijut sudahnya. Aja sudah esok sekolahan lah. Nah, mudah-mudahan barataan apa yang kita niatkan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad, mudah-mudahan kita barataan sehat wal afiat. Mudah-mudahan panjang umur, anak-anak kita barataan jadi anak yang saleh-salehah, dan mudah-mudahan usaha-usaha kita diberkahi oleh Allah, tanahnya diberkahi Allah, tumbuhannya diberkahi oleh Allah taala, dan mudah-mudahan kalau kita memang jatah umur habis, mudah-mudahan husnul khatimah, mati beriman, masuk surga bigari hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Mungkin ini saja yang saya sampaikan. Kalau ada salah kata minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian kita sedikit bertahlil untuk almarhum guru kita, guru sekumpul dan seluruh guru kita barataan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati bil 'uqad min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Abdul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la